Tranquillo. Mario qua. Mario, 12 o 26? Sì, d'altronde, se manca metà. Brunello. Guarda che impedio, guarda che impedio. Sì, sì. Salut. Adesso una paga, no? Ma poi si sa dulà che al va. Ma col finire la prova? Ma mi sarei partito subito. Ah, capito? Sì, ma dopo vediamo, mi dico che no, dico se... E ora lascia partire, ostia! Non è ancora in fondo, così ora adesso già. Cuâl jesito? Guarda che mando, dai. Eh? Scusa, cussì no. Che dà un pôc di somianza. C'è, c'è. Cos'è, cos'è? Bestia. Sì, vero, vero. Come che canta lì. Oddio. Guarda qua. Mario, che senti? Vai, vai. Vai che sei in cima. Va lo stesso io. Lo metto sotto, lo segno. Dio cane, sì, che mi ancora qua proprio io. Vai, vai, vai. Sì, le boie. Sì, le boie. Sì, le boie. Questo sei? Ma lei? Mattioli. No, 47 ora. Bene, bene. Bene. 67. Pare che tu due metri fa. Super. Tu sês ferme? Guarda qua, no? La prossima volta ci super team come cronometro. Qua parte uno intanto. Ciao. Mauro, via. Aspetta, no, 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 no.